Wel, bore da. Braf yw gallu dod i addoli ein Duw. A gael ddechrau roed fa trwy ddarllen y ddwy adnod gynta yn Salm 18. Caraf di o arglwydd, fy nghryfder. Yr arglwydd yw fy nghraig, fy nghadernid a'm gwaredydd. Fy niw yw fy nghraig, lle llochesaf. Fy nharian, fy amddiffynfa gadarn am cair. Gadwch ni weddio. O arglwydd i ni, na tegu geiriau y salmydd fyna, ein bod ni yn dygaru di o arglwydd ein Duw. Gwrth ni ddod nawr, ry'n ni'n atgoffa yn hunain a'n gilydd mor fawr wyt ti. Ry'n ni'n ymwybodol mae meidrolion ydyn ni yn wan yn ddinerth, ond o arglwydd, diolch dy fod ti yn gair, yn darian, yn amddiffynfa i ni. Dy fod ti'n ddew mawr rhyfeddol, holl alluog, holl wybodol. O arglwydd, i ni'n plygu'n wylaidd gyda dyfrondi y bore newydd yma, mewn addoliad i ti yn dad, mab ac ysbryd glân. Pa ddew sydd fel tydi. Gyn ni'n gweddio nawr o arglwydd ein bod ni'n dan amgylchiadau rhyfedd iawn. Eto, a wneud i siarad â ni trwy dy air a thrwy waith yr ysbryd glân. A boed i'r oedfa yma fod yn oedfa lle rwy ti yn cael dyddyrchafu. Ac y byddwn ni fel dy bobl di yn cael ein bwydo, yn cael ein hannog yn ôl yr ymrywiol angen. Ti'n adnabod ni o arglwydd. Siarad â ni os gweli di fod yn dda, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Wel, fi am ddarllen bore yma o Salm 122. Salm 122. Mae'r teitl, Can Esgyniad. Yr oeddwn yn llawen pan ddywedasant wrthyf, gadewch i ni fynd i di yr arglwydd. Y mae ein traed bellach yn sefyll o fewn dy byrth, o Jerusalem. Adeiladwyd Jerusalem yn ddinas lle unir y bobl a'i gilydd. Yno resgyn y llwythau yr arglwydd. Fel y gorchmynwyd i Israel i roi diolch i enw'r arglwydd. Yno, y gosodwyd gorsedd feinciau barn, gorsedd feinciau tŷ Dafydd. Gweddiwch am heddwch i Jerusalem. Bydded llwyddiant i'r rhai sy'n degaru. Bydded heddwch o fewn dyfuriau a diogelwch o fewn dy geirydd. Er mwyn fy nghydnabod am cyfeillio dwedaf, bydded heddwch i ti. Er mwyn ti yr arglwydd ein Duw, ceisiaf ddaioni i ti. Wel, fe wnawn ni edrych ar y salm yna nes ymlaen gyda'n gilydd, ond gadwch ni eto weddio ar yr arglwydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti fod gyda ni dy air di, gyda ni i droi ato fe, i ddarllen e yn yn iaith yn hunain. Gwarglwydd, ni'n diolch i ti am y salm yna nawr. Y salm ysgrifennodd Dafydd blynyddoedd yn ôl ac eto yn briodol yn unne heddi. I ni'n rhyfeddu fel mae dy air di. Ti'n dweud dy hun fod dy air di yn fyw ac yn rymus. Gwarglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n profi hynny y bore yma nawr. Y byddwn ni'n profi bod y air di yn fyw ac yn rymus yn effeithio ar ein meddwl a'n calonnau a'n hemosiwn. I ni yn ymwybodol iawn o arglwydd heb yr ysbryd glân bod darllen dy air di a gwrando'r dy air di'n cael ei esbonio yn ddinerth. Ond gyda'r ysbryd a gyda dy air, o arglwydd, ni'n ymwybodol fod na potensial i fod yn fyw ac yn rymus.
O, arglwydd ni'n gweddio ar y tŷ bore yma, nid yn unig dderbyn ein mawl ni ohono ti, ond yn dy ras a wneud i ymwneud â ninna hefyd a siarad â ni. Ni yn cofio arglwydd am yn gwlad ni y dyddi yma, ni'n ymwybodol fod yna bobl o dan wasgfa mawr iawn, rhai wedi colli swyddi eraill o dan wasgfa oherwydd y sefyllfa gwaith. O arglwydd ni'n cyflwyno ein gwlad i ti, yn gofyn ar ti roedd o'i thineb i arweinwyr ein gwlad, ac ar y ti o hefyd o arglwydd drigarhau wrtho ni fel cenedl. I ni yn dymuno arglwydd y dyddiau yma bydd na llawer yn troi ato ti. Ni'n meddwl o arglwydd am rai sydd wedi clywed yr yfengel yn cael ei brygethu ac yn cael ei esbonio, ond eto heb droi ato ti. Ni'n cyflwyno nhw nawr i ti yn gofyn o arglwydd yn Dyw. I ni'n ymbyl arno ti, os gweli di fod yn dda, tyna nhw ato ti dy hun, atgoffa nhw heddiw o'i hangen nhw, argyhoedda nhw o'i pechod ac atgoffa nhw eto o ddiganolrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Gwarglwydd ni'n gweddio amdano Ninef yn hyn nawr i ti'n gwybod angen bob un yn y gynulleidfa yma. Ni'n gweddio arglwydd y bydde di yn closio at bob un, yn delio ni, yn codi, yn cynhesu ein calonau, yn ein disgyblu os oes angen, yn ein calonogi. Beth bynnag yw'r angen, o arglwydd ti'n adnabod bob un sy'n gwrando nawr, a ni'n gweddio trwy y gair a thrwy'r ysbryd glân y bydde di yn ymwneud â ni, ac y byddwn ni'n bobl a fydd yn dy ogoneddi di. Ni dal yn gweddio arglwydd ar ei fwy a fwy ddod i gredu yno ti. Ni'n gweddio os oes unrhyw'n bwrdd yma sydd ddim yn adnabod di, o arglwydd, trigarha ac achub nhw er dy ogoniant ac er ei achubiaeth. Gwarglwydd wrth ni droi at y salm yma nawr, ni'n gweddio ar y ti siarad â ni ac ar y ni gymhwyso y gair yn onest ac yn ostyngedig i ni'n hunain er dy ogoniant. Clyw ein gweddi felly nawr, derbyn ein mawl a'n diolch, maddau ein bai eto am bod ni'n gofyn bob peth yn enw ac yn heiddiant ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, byddai fe'n hyfryd gallu canu gyda'n gilydd, ond ni ddim yn gallu, ond byddai ni'n hoffi jyst darllen i chi un o'r ymynau byddai ni wrth y modd yn canu, sef emyn 340, a na i ddarllen y penillion i chi. Arglwydd, gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud, lle yr eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd, lle'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras, nes anghofio eu cyfyngderau wrth foliannu nerth dy ras. O mor hoff yw cwmni y brodyr, sydd ei hwyneb ti ar wlad, heb i'n tafod yn gwenieithio, heb i'n fron yn meithrin brad. Gwlith y nefoedd ar ei profiad, atsain hyder yn ei hiaith, teimlant hiraeth am ei cartref, carant sôn am ben ei taith. Arglwydd, dal ni nes mynd adref, nid yw'r llwybr eto'n faith, gwened heilwen ar ein hunaid, wrth nesau at ben y daith. Doed y nefol awel dyner, un cyfarfod yn y glyn, nes i'm deimlo'n traed yn sengi, ar ei chelder seion fryn. Chyni weddio, diolch i ti o ddiwyn tad, bod ti ddim yn gadael ni ar ein pen ein hunain tra bod ni'n teithio ar anial dir yma. Ac o arglwydd, diolch i ti fod ti yn addo bod gyda ni bob amser a fod ti wedi paratoi lle rhyfeddol ar ein cyfer. Bydd gyda ni nawr felly wrth ni edrych ar dy air, byw han i fel dy bobl er dy ogoniant o arglwydd ein Dyw.
Ni'n gweddio hyn eto yn enw ein gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n hyfryd bod gyda chi heddiw. Er bydd fe'n lot brafio, achos byddwn ni'n lle gweld chi wyneb yn wyneb. Ond dyna ni, fel y mae ar hyn o bryd. Wel, fi am droi i salm, y salm y ddarllenwyd, sef salm 122. Salm 122. Mae'r salm yma yn dod mewn cyfres o salmau sy'n cael ei galw yn salmau esgynol. Mae'n cychwyn yn salm 120 ac yn mynd ymlaen hyd at 134. A dyma'r salmau byddai'r Israeliaid yn canu ar eu ffordd i Jerusalem. A mi fydden nhw'n mynd i Jerusalem tua tair gwaith o leia tair gwaith y flwyddyn ar gyfer dathliadau penodol. A mi fyddai y daith yn amrywio o ddwrnod i'r rhai a llai na hynny i'r eraill. Mi fyddai fe'n daith dau, posibl tri diwrnod. Byddai Crist ei hun gorfod teithio rhyw 65 o filltiroedd pan oedd e'n fachgen ifanc i Jerusalem. Wel, mae'r salm yma, salm 122, yn gysylltiedig nid yn unig ar salmau esgynol, ond hefyd yn agos iawn mae'n gysylltiedig i salm 120 a 121. Mae'r tri yn agos i'w gilydd. Yn salm 120, yn cael y salmydd yn hiraethu. O, fi'n hiraethu am fod yn Jerusalem gyda pobl Dyw, yn adnod 6 ni'n cael yn salm 120. Yn rhy hir y bum yn byw gyda'r rhai sy'n casau heddwch. Mae yna hiraeth yma i fod yn hi Dyw, gyda bobl Dyw. Yna salm 121, maen nhw wedi cychwyn ar eu taith, a dyma'r salm maen nhw'n canu noson cyn cyrraedd Jerusalem. Mae noson yn yr awyr agored, gwersylla, ac yna un diwrnod o daith. A mae yna ofne, mae yna beryglon. A mae'r salmydd yn holi, o ble daw fy nghymorth. Yngoleini'r ofne yma. Fy nghymorth a ddaw, oddi wrth yr arglwydd, yr hwnna wnaeth nefoedd a deiar. Mae Duw gyda fe, ac yn y salm yna, 121, ni'n cael y gair cadw yn cael ei ailadrodd 6 weithiau. Bydd ef yn eich cadw, ef e ath geidw, bydd e yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd e yn dy gadw di wrth fynd i Jerusalem a dod o Jerusalem. Pob mynd a dod am dragwyddoldeb. Ac yna ni'n dod i salm 122. A dyma'r salm byddai'r Israeliaid yn canu wrth gyrraedd Jerusalem. O'r diwedd wedi cyrraedd. Chi'n dychmygu y plant. O, faint sy'n fynd? Ni bron yna. Wel, ydyn, ni bron yma. Ni'n wedi cyrraedd Jerusalem. Y lle mae nhw wedi bod yn edrych ymlaen i'w gyrraedd. O'r diwedd, ni yma. Nawr, wrth i ni edrych ar y salm gyda'n gilydd, gai ofyn i chi i feddwl am Jerusalem mewn tair gwahanol ffordd. I ddechrau, fe ysgrifennwyd y salm yma yn benodol i Israeliaid oedd yn mynd yn llythrenol i Jerusalem, y man, y ddinas, y ddearyddol llythrenol hynny. I ni, a dyma'r ail ffordd ni'n meddwl am Jerusalem, mae Jerusalem yn yr Hen Testament yn ddarlun mae'n cynrychioli yr eglwys. Pobol Dduw, gwir eglwys yr arglwydd. Felly wrth i ni glywed am Jerusalem fan hyn, ni'n meddwl amdano fe fel Jerusalem daearyddol i'r Israeliaid, i ni yr eglwys. Ac yna yn drydydd y Jerusalem nefol, y Jerusalem yna sydd o'n blaen ni. Y Jerusalem yna mae Duw yn ei pharatoi ar ein cyfer ni. Y Jerusalem tragwyddol yn y nef ar y ddeiar y newydd. Felly wrth ni fynd trwy'r salm, gai ofyn i chi feddwl am Jerusalem yn y tair ffordd yna.
llythrenol i'r Israeliaid yr eglwys i ni heddiw ar Jerusalem dragwyddol nefol. Mae gen i dri penawd. Cyntaf, llawenydd, a dyna'r pwynt hiraf sy'n mynd i fod gen i. Yn ail, llonyddwch, ac yna yn drydydd llwyddiant. Felly, llawenydd, llonyddwch neu heddwch, a yn drydydd llwyddiant. Nawr i ddechrau, llawenydd. Beth oedd yn achosi i'r salmydd i lawenhau wrth fynd i Jerusalem? Achos mae'n amlwg fod e wrth i fod llawenychodd fy nghalon pan ddwedant. Hynny yw, mae yna lawenydd yma. Wel, i ddechrau, mae llawenydd yn tarddu o'r ffaith bod e ddim ar ei ben ei hun gyda'r awydd yma i fod ym mhresenoldeb Duw, i fod yn hi yr arglwydd. Be mae'n dweud? Llawenychodd fy nghalon pan ddwedant, awn i di yr arglwydd. Mae yna eraill gyda'r un cariad at Dduw. Mae yna eraill ar un deheuad i'w addoli e, i'w i ddatgan mawl iddo fe, i glywed ei air e. Fi ddim ar ben fy hun. Mae hynny falle wedi cael ei highlightio mewn ffordd y dyddiau diwethaf yma, lle ni wedi bod falle ar ein pen ein hun, ond hyd yn oed bore yma, neu hyn o, wrth wrando, ni ddim ar ein pen ein hun. I ni'n ran o deulu. A mae hyn yn peri llawenydd i'r salmydd. Yn ail, mae'n lawenydd am bod yna ddiogelwch o fewn Jerusalem. Meddyliwch am rhai o'r Israeliaid yn dod o bentrefi bach, dinod, gwasgaredig, a digon peryglus. Hynny yw, mi oedd yna elynion o'u cwmpas nhw. A dyma ni nawr yn cyrraedd diogelwch Jerusalem. Dinas wedi adeiladu ar gyraig. Muriau o'i hamgylch. Muriau cadarn yn ei amgylch hynny. O, dyma chi ddiogelwch. Dyma chi lawenydd. Dyma chi braf. Gallu ymlacio, peidio a poeni, mae ein traed bellach o fewn dy byrth, o Jerusalem. Mae yna ddiogelwch. Ydych chi weithiau pan ych chi'n mynd i'r capel a chi'n cerdded mewn a chi'n teimlo, o, fi lli ymlacio. Mae yna ddiogelwch yma. Mae yna gariad yma. Mae yna ryw ryddhad. Fi'n saff fan hyn. Mae'r diogelwch yma yn peri llawenydd i'r salmydd. Ond yn drydydd, mae yna lawenydd oherwydd cynhesrwydd yr agosrwydd yna o fewn Jerusalem. Ni'n cael yn adnod 3. Adeiladwyd Jerusalem, lle unir y bobl a'i gilydd. Mae'r cyfieithiad braidd yn wan fan hyn. Be mae'n cyfleu yw fod y ddinas ei hun yn agos. Yn Saesneg, closely, mae Jerusalem wedi adeiladu, closely compacted together. A mae'r salmydd yn llawenhau bod pawb yn agos i'w gilydd. A nid rhyw agosatrwydd fel dinas fawr yng nghanol amser siopa, mae rhyw madrys, mae pawb yn gwibio fan hyn a fan draw, a sy'n lle i symud, a chi'n cael eich bwrw naill ochr y llall gyda bobl yn rhithro heibio. Nid hynny sy'n gyda ni fan hyn. Ond cynhesrwydd yr agosatrwydd yna at ei gilydd. Dychmygwch teulu. Teulu yn ei cartref yng nghanol geia ac mae'n oer a mae'r gwynt yn chwythu tu allan, mae'r glaw yn curo ar y ffenest a mae pawb yn anghyfforddus ac yn oer ac yna mae mam yn dweud, dewch yma pawb, dewch yma, a mae'n ystyn blanced fawr cynnes
A mae'n mynd ar y soffa a mae'n dweud, come on, dewch yma, dewch o dan y blanket gyda fi. A mae pawb yn cwtio'n dyn gyda'i gilydd a, o, y mwynhau, y cynhesrwydd, y cariad yna o dan y blanket gyda'i gilydd. A dyna beth sydd gyda ni fan hyn. O, cynhesrwydd, yr agosatrwydd, y cariad yna. Bawb at ei gilydd. O, mae'r salmydd yn mynd yn ei flan. Mae e hefyd yn llawenhau oherwydd yr amrywiaeth oedd o fewn Jerusalem. Drychwch yn adnod 4. Yno, yr esgyrn, y llwythau. Byddai'r ddinas yn y cyfnodau yma yn llawn amrywiaeth. Roedd pob llwyth yna. Ac o fewn y llwythau, fyddai bobl yn wahanol, fyddai bob llwyth a'i dyfodiaeth ei hun. Byddai bob llwyth yn gwisgo yn wahanol, hyd yn oed bydden nhw'n edrych yn wahanol. Bydden nhw a'i traddodiadau gwahanol. Ac oedd y lle'n fwrlwm o amrywiaeth. A mae hyn yn peri llawenydd i'r salmydd. Mae chi hyfryd. Edrych o gwmpas a gweld o fewn Jerusalem y fath amrywiaeth. Ond yn annatod i'r amrywiaeth hyfryd yna, mi oedd yna undod. Drwchwch eto yn adnod 4. Yno, yr esgyn y llwythau, llwythau'r arglwydd. Roedden nhw gyd yn perthyn. Roedden nhw gyd yn un yn yr arglwydd. Yr un Duw, yr un ffydd. Mi oedden nhw'n perthyn o ran gwaed. Roedden nhw'n frodyr ac yn chwiorydd i'w gilydd. O, a dyma chi lawenydd, yr amrywiaeth eto'r undod. Wrth i ni gyfarfod ar y sil, fi ddim yn braf, jyst edrych o gwmpas, dyna beth y fi'n colli nawr, edrych o gwmpas a gweld yr amrywiaeth o fewn Jerusalem, o fewn tŷ Dduw, o fewn yr eglwys. Y personoliaethau gwahanol, y diddordebau gwahanol, pobl o wahanol gefndir, pobl o wahanol farn ar rhai pethau, swyddi gwahanol, oedran gwahanol, ac cenion gwahanol. Eto, yn un, yn yr arglwydd. Un i'n frodyr ac yn chwiorydd, un gilydd. Un i gyd wedi ein hachub trwy'r ras. Dim byd ohono ni, bob un ohono ni, trwy ras ar sail bywyd a marwolaeth Iesu Grist. Yr un tad gyda ni, yr un ysbryd oedd i fewn i ni, yr un ffydd, yr un gobaith. I ni gyd trwy ras wedi ein mabwysiadu gan Dduw ac felly yn llythrennol i ni'n frodyr ac ychwiorydd ein gilydd. Dyma chi lawenydd. Yr amrywiaeth a'r undod yma yng Nghrist Iesu. Ond mae'r salmydd a llawenydd pellach. Mae e'n hyfrydwch ac yn lawenydd i'r salmydd o wybod fod e'n i fuddhau i Dduw. Drwchwch yn adnod 4. Fel y gorchmynodd i Israel. Mae Dduw wedi gorchymyn i Israel i ddod ynghyd fel hyn. A mor braf yw e i allu gwneud rhywbeth i ni'n gwybod sydd yn dod â boddhad i rywun i ni'n ei garu. Hyfrydwch a'r llawenydd hynny, bod ni'n gwybod fod ni'n gwneud rhywbeth sydd yn dod â pleser i Dduw. Pan o'n i'n ifanc, lla ddim yn dweud, o'n i ddim wrth y modd yn glanhau ystafell a clirio fy ystafell, ond o'n i weithiau, o'n i'n mwynhau gwneud. Achos o'n i'n gwybod oedd e'n dod â boddhad, yn dod â pleser i dad a mam, y rhieni yma sydd wedi fy ngharu. Gymaint yn fwy, cael y fraint o wybod fod ni'n i fuddhau i Dduw, o wybod fod ni'n gwneud rhywbeth
sydd yn dod â boddhad i'r Dyw yma sydd wedi ein caru ni yn y fath fodd llywenydd o allu i feddhau i Dyw. Mae'r salmedd yn mynd ymlaen, trwych yn adnod 5. Yno, y gosodwyd gorsedd feinciau barn. Nawr, beth oedd y gorsedd feinciau barn yma? Wel, rhyw fath o risiau, rhyw fath o platfform. Mae'n cael ei alw yn sedd neu yn teirn gadair, neu yn frenin fainc, neu yn frawdle, neu yn esgynfa fel grisiau oedd yn mynd fyny, debyg iawn i pwlpit. A dyma'r man lle byddai pobl ac awdurdod, person ac awdurdod yn cyhoeddi. Dyma'r man lle byddai fel arfer y brenin, neu proffwyd, neu yr archoffeiriad. Dyma lle fydden nhw yn dringo i fyny ac yn cyhoeddi gair Dyw. O'r lle mae'r man yma byddai bobl yn clywed gair ei Dyw. Clywed am ei ywyllus e. Clywed am ei ogoniant e. Clywed am ei gyfiawnder e. Clywed am ei orchmynion e, a'i fwriadau fe ar ei cyfer nhw. Gwr man yma, wrth glywed geiriau Dyw, gair Dyw, byddai'r bobl yn cael eu cysuro. Byddai'r bobl yn cael eu cywiro, yn cael eu cyrryddu efallai, yn cael eu annog, yn cael eu calanogi, yn cael eu codi a'i nerthu, yn cael eu harwain trwy ei air ef. A mae hyn yn destun llywenydd y salmydd. O, fi'n mynd i Jerusalem, a fyna byddai'n clywed gair Dyw. Byddai'n clywed ei fwriadau fe ar ein cyfer ni. Byddai'n cael fy mwydo, byddai'n cael fy nghadarnhau a'i eiriau fe. Wel, mae'r cymhwysiad yn amlwg yn dweud i ni heddiw. Wel, mae yna un lawenydd arall i'r salmydd wrth fynd i Jerusalem, wrth gyrraedd Jerusalem. A ni'n mynd nôl nawr i adnod 4. I roi diolch i enw yr arglwydd. Nawr fe allwch chi ddweud yma canolbwynt y salm. Roedd y salmydd yn llawenhau bod e'n cael cyfle eto i ddod gyda'i frodyr a'i chwiorydd i foli Dyw. I'w glodfori ef, i ddatgan diolch a mawl iddo fe. Nawr, rwy'n eitha hyderus bod y salmydd yn diolch i'r arglwydd bob dydd. Ond dyma chi fan nawr penodol lle wedi ei drefnu i bobl Dyw i ddod at ei gilydd, i'w addoli e, i ddiolch iddo fe. Achlysur pwysig, achlysur hyfryd, achlysur penodol i ddod gyda'n gilydd, i'w addoli, i ddiolch, i'r Dyw yma sydd wedi'n caru ni, i'r Dyw yma sydd wedi'n cynnal ni ar hyd yr wythnos, y Dyw yma sydd wedi tywall bendith ar ben bendith arno ni. A nawr ni'n cael cyfle i ddod ynghyd, nid ar y ben fy hun, ond gyda'n gilydd i'w addoli ef, yn frodyr y chychwiorydd i addoli ein tad ac i addoli ein gwaredwr. Sy'n rhyfedd fod y salmydd yn dweud, o, llawenychodd fy nghalon, pan ddywedant awn i di ar arglwydd. Fi'n cofio dad cu, fy nhad yn cyfrethu, wedi cyfnod o fod yn sal, a methu bod yn y capel. A fe gollodd e ryw dair wythnos, ac yna cael cyfle i ddod i'r capel, bore Sul. A oedd yn eistedd tu cefn i ni, oedd yn hyfryd i ni i weld e'n ôl gyda ni. Ac yna fe lediodd Gwyn Williams, yr emyn gyntaf,
pawb yn codi i ganu'r emyn, ond dat ci ddim yn codi. A rhai cyfaddau o'n i'n poeni o, yw e'n iawn. A ddim yn siŵr beth i wneud, a hwnna ni ysteddon i lawr. A'r ail emyn yn cael ei ledio. Codi, a dat ci yn codi nawr. Ac fe gododd e'r drydydd ac ar bedwaredd emyn. Ac ar ddiwedd roedfa o'n i'n troi rownd ato fe a gweud, o'ch chi'n iawn dy ci? A ni o'n i'n gweld bod chi ddim wedi sefyll i'r emyn cyntaf. O'n i'n poeni, o'ch chi'n oce? A meddwl fe, o, ti'n gwybod? O'n i'n methu codi achos fe ges i'n llethu a llawenydd o fod nôl yn hi yr arglwydd gyda bobl dim. Wedi ei lethu a llawenydd. Yn ail, mae'r salmydd nawr yn gofyn i'r bobl wneud rhywbeth. Mae'r ail bwynt llonyddwch, heddwch. Mae'r salmydd wedi nodi ffeithiau oedd yn peri ddo fe lawenhau, ond nawr mae e'n annog y bobl i wneud rhywbeth. A ni'n cael hynny yn adnod chwech. Drwchwch yn adnod chwech. Gweddiwch am heddwch i Jerusalem. Yn adnod 7, bydded heddwch o fewn dyfuriau a diogelwch o fewn dygeirydd. Yn adnod 8, er mwyn fy nghydnabod am cymfeillion, dywedaf bydded heddwch i ti. Mae'n amlwg yn dweud mae'r salmydd yn gofyn, o, gweddiwch am heddwch. Mae'r salmydd, mae'n ymwybodol fod na elynion. Mae'n ymwybodol fod na elyn tu allan i furiau Jerusalem. Ac felly mae'n gofyn i'r pobl, gweddiwch am heddwch. Rhag y gelyn oddi allan. Mae na elynion tu allan sy'n chwilio am bob cyfle posibl i ddifetha Jerusalem. Chi'n gweld mae'r diafol, mae'n chwilio am bob cyfle posibl i ddifetha eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n chwilio am cyfleo. Dyw e ddim yn apathetic. O na, mae am ddifetha'r eglwys. Felly, bobl annwyl, gweddiwch am heddwch o'r gelynion oddi allan. Ond mae e hefyd yn gweddio am heddwch o fewn Jerusalem ei hun. Mae'n ymwybodol mor hawdd gallu anghydfod godi o fewn muriau Jerusalem. Mae gyda chi'r holl lwythau, eu traddodiadau gwahanol, eu personoliaethau gwahanol. Wel, mae'n hawdd i anghydfod godi, felly bobl, gweddiwch am heddwch o ddi fewn i Jerusalem. I chi fod yn bobl gostyngedig, yn bobl amyneddgar, yn bobl addwyn, yn ceisio lles eraill, nid yn mynnu a chawliau chi. Dyma beth i fi eisiau, i garu ein gilydd. A mor wir yw hynny amdano ni, o frawd a chwaer annwyl, gweddiwch am heddwch o fewn yr eglwys. Ond hefyd, mae'r salmydd yn annog y bobl i weddio am heddwch i bobl Israel, yn unigol, yn bersonol. Yr heddwch mewnol yna, sydd gallu dod o dan ymosodiad mor rwydd. Yr ymwybyddiaeth yna o heddwch a Duw. Heddwch a'n cydwybod yn hunain. Heddwch yng nghanol stormydd bywyd i ni ddim yn ei deall. Heddwch wrth wynebu marwolaeth a thragwyddoldeb. O, gweddiwch am heddwch eich brawd ac eich chwaer. Dyma gyfrifoldeb a dyma ein braint ni hefyd. I weddio am heddwch oddi wrth y gelyn, oddi allan, am heddwch o fewn ein pyrth, o fewn yr eglwys, a heddwch personol un gilydd. Gai ofyn yn garedig fan hyn.
i chi i holi eich hun yn onest, ydych chi'n ymwybodol o'r heddwch yma, yr heddwch sylfaenol yma rhwngwch chi a Duw? Mae'n rhyfedd meddwl byddai Iesu Grist ei hun wedi canu y salm yma droion. Tair gwaith bob flwyddyn am dros 30 o flynyddoedd. Ac mi fyddai fe wedi canu o byddai'r heddwch i Jerusalem. Ond beth wnaeth Jerusalem? Be wnaeth ei bobl ei hun iddo fe? Croeshoeliau'r ef. At ei eiddo ei hun y daeth, a'i eiddo ei hun, ei bobl ei hun, nes derbyn iasant. O, croeshoeliau'r yr un yma. A dyma Crist o'i wirfodd yn rhoi ei hun i gael ei groeshoelio tu allan i'r ddinas heddwch Jerusalem. A fyna dioddef, chylltra baich hagrwch ein pechod ni. Dioddef y gosb roedde ni i gyd yn ei heiddi, a mae e'n cymryd e arno fe ei hun. Pam? Fel bod ni yn gallu cael perthynas, fel bod ni yn gallu cael heddwch a Duw. A Duw yn dweud yn Rhufeiniaid 5, adnod 1. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae yna wahoddiad i chi. O, dewch! Mae Crist wedi roi ei hun, mae Crist wedi roi ei hun yn aberth, fel fod ni'n gallu cael perthynas, fel fod ni'n gallu cael heddwch a Duw ei hun. Os ych chi heb brofi yr heddwch yma, o, dewch, sy'n byd yn eich stopio chi. Dewch i lawenydd yr heddwch yma. Gyna'n drydydd, llwyddiant. Oherwydd cariad y salmydd at Duw, oherwydd ei gariad e, at bobl Duw, at ei frodyr e, chwiorydd e, mae e'n gweddio, a mae e'n dymun o llwyddiant iddyn nhw. Drychwch yn adnod 6. Bydded llwyddiant i'r rhai sydd yn dygaru. Gyna adnod 9. Er mwyn ti yr arglwydd ein Duw, ceisiaf ddaioni i ti. Mae'r salmydd, o, mae e'n gweddio, mae e'n roi cyfan er mwyn ceisio, er mwyn roi llwyddiant i bobl yr arglwydd, i ti, Duw. Mae'r gair ceisio mae ni'n cael yn adnod 9. Mae'n air cryf. Nid, o, ni wedi colli 10 ceiniog a ni'n chwilio am y 10 ceiniog, ni'n ceisio am y 10 ceiniog. Nid yna sy'n bydd gyda ni fan hyn. Mae'r gair yma'n cyfleu ceisio, mae'n cyfleu ymdrech, mae'n cyfleu chwys, mae'n cyfleu gwir ymroddiad. Rwy am roi fy ngore er mwyn llwyddiant pobl Duw. Rwy am ddefnyddio yr amrywiol ddoniau, yr ychydig ddoniau i lles pobl Duw. Fi am roi fy amser, fi am roi fy egni, fi am roi fy arian, fi am roi fy nghartre, fi'n roi fy nagre, fi'n defnyddio yr hyn oll sydd gen i, fy hun, fy oll, er mwyn lles, llwyddiant ti yr arglwydd. Dyma beth sydd gyda ni fan hyn. Mae e'n symboliad i ni ac yn her i ni. O, ar un i fod fel y salmydd, o, yn ceisio daioni ti Duw. Falle bod chi'n teimlo sydd gallai ymroi fel hyn. Gai awgrymu un peth,
bod chi'n meddwl yn fwy a fwy, nid amdano chi, ond yn meddwl fwy a fwy amdano fe. Bod chi'n meddwl mwy gymaint mae ydy'n caru ni. Bod ni'n meddwl mwy y gras mae wedi roi arno ni, y bendithion mae wedi tywallt arno ni, bod e'n parhau weddio amdano ni nawr, bod e wedi yn caru ni, bod Christ wedi roi ei hun yn aberth y fod ni'n cael heddwch, bod gyda ni obaith tragwyddol, mae gyda ni Jerusalem tragwyddol. Meddyliwch amdano fe. Ar y mynydd yn dweud, yn dweud, yng ngolau i'r groes, mae yng ngorau yn ddim. Yng nghyd ystyn, yng ngoleini y groes, mae'r cyfan i fi roi, mae fel dim o gymharu a'i gariad a'i roi e. Felly, heddiw, gadewch ni weld o'r newydd yn braint ni o fod yn rhan o eglwys Dduw. Gadewch ni lawenhau yn fwy yn y fraint yma. Gai annog chi i weddio am heddwch o fewn yr eglwys, o'r gelyn o ddiallan, heddwch o fewn yn cwmni a'n gilydd, a heddwch i bob brawd a chwaer, yr heddwch mewnol yma. Ac ar ni geisio daioni lles tu Dduw. Wel, ar hyn o bryd, yng nghyd-destun tragwyddoldeb, i ni yn Salm 121. I ni ar yn ffordd. Ni heb gyrraedd Jerusalem. A mae rhywun yn ffeindio ei hun yn gofyn, o, faint sy'n fynd? Pa mor hir? Pryd byddwn ni'n cyrraedd? Ond mae Salm 121 yn ein atgoffa ni, i ni'n saff. E fe ath geidw, mi fydd e yn dygadw di. Llwn ni fod yn sicr o hynny. Ond rhyw ddydd byddwn ni'n gallu dweud, oh, mae ein traed bellach o fewn dy byrth, o Jerusalem. Byddwn ni wedi cyrraedd. Ac mi fyddwn ni'n llawenhau adeg hynny mewn ffordd na allwn ni ddirnad ar hyn o bryd. A mae'r clod i gyd i'n Duw ac i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti am dy air. I ni diolch arglwydd fod y air di yn air byw a grymus. Ac i ni'n gweddio nawr trwy waith yr Ysbryd Glân y bydde di'n siarad â ni yn atgoffa ni o dy air di ac y bydde di'n delio â ni yn ôl yr angen. Ni'n gweddio o arglwydd ein Duw. Os yna unrhyw un yn gwybod heddiw bod dim heddwch rhyngddo fe neu hi a ti dy hun, arglwydd ni'n gweddio ar y ti roi yr heddwch yna iddyn nhw. Go arglwydd i ni fel dy bobl, dyro ryw lawenydd newydd wrth ni ystyried ein breintiau ni. Dyro wir awydd a ymwybyddiaeth yn cyfrifoldeb i weddio am heddwch i Jerusalem, i'n heglwys ni. Ac ar ni geisio daioni dy di. O, arglwydd, derbyn ein mawl, derbyn ein diolch am dy holl gariad di. Ac yn i o arglwydd yn dweud, y tyred arglwydd Iesu, prysured y dydd yna, pan byddwn ni'n cyrraedd y Jerusalem nefol. O, arglwydd, diolch i ti am dy air, diolch am dy addewidion, diolch am dy gariad, diolch am yr arglwydd Iesu Grist, a diolch am ein gilydd. Derbyn ein mawl a'n diolch am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ac yn heiddiant ein gwaredwr Iesu Grist. Amen.